Dore para, dene dore para, durine nejeyondoi. Ne ta jibonanore dugot pele dilak. Ekkene ma babo loiyo jogajog nei. Bana social media-te namo sugot agong, sugot agong degar. Jekke dugot puribo, jekkene buttuni bidire bidire haduriba, sekkene te. Bekkunore ju ju, aja gorong bekkune gom ago. Screen-ot je milebore degor, mui tare ninei ecche hoda hobatte jangor. Ei milebo loi mor porichoy olode 2021 salot Hagarasuri Technical School-ot. Sekkene te class 9-ot bhotti oye. Sekkene tar boyos olode minimum 15 oi pare. Se ugure oi no pare. Sekkene habbab onek gom elo. Tare onek gom lagido. Sigon bon babinei mui tare mane duge suge sebar chesta gorong. Mane se somoye ai. Te 2023 salot enei scholarship olode mor sroddhabajon Udayon sir dai duri don. Technical school-ottun karigori ottayone. Obossoi mane tara ottayone noi, teyo hiju horoj di peye. Te Rina Chakma, milebo nangan olode, te ta ghor olode Dharmapur, te ekko olode niriho manjor poribar, iye, poribaror mile. Te 2023 salot olode scholarship peye, Dokkin Korea lega poribatte. Te se somoye olode 2022 salot ar aye, 2022 salot ikko page-ot tara ham guri dak, adamot hoyekko mane oi borbei milinei ai. Prodhan olode se borbeibo mane social media-t mane ekkana je jaga peye te, se somoye ai soto kato oleyo je bojan. Mane social media-t do harap ar gom tai. Te ei hodagan holunge. Te se somoy social media-t olode te harappan duri peye, goman duri no pai. Te 2023 salot jekkene scholarship ecche Dokkin Korea jelak, prai ekko team, so sat jonor ekko team nejeyon, mane jara karigorit idu prodhan agon Bangladeshot, tara nejeyon, ekko team nejeyon lega pora guri dibatte tarare, mane sidu tebak tara scholarship-e horoj no lagibo. Te tigi no pare bibinno karone. Tar loi hoda oye mor, bibinno dukko mane sinikke ekkan hoda hoye. Te college-ot ele nahi more se bisoye ekkana sunebo. Mane hitte tigi no pare. Te mui mone gorong iyot te monan gabur oye se karone tigi no pare. Ittun bara ar hissu oi no pare. Te Dokkin Korea visa jekke peye, pei don, dukke hotte mastoruni jelo tigi no parlo elogoi. Utara tigi pacchon, te ette tigi no paribo. Te bana do te ono Dokkin Korea jiyede ta noi. Mane karigori, mane scholarship-e sorkari babe prai do di tin jon agonnoi, aro bej agondoi. Lega pora gottondoi sidu gome dale. Te sittun elogoi tigi no parilo, 2000 mane 23 salo maybe sejot SSC porikke der diye parapang, fail gocche. Fail gocche. Te jehetu Dokkin Korea visa age tar, ekkan bor dej mane henamoi guri ecchegoi. Te Dokkin Koreattun mane jebar solat mane sittun duri tare ducchon, bude dore para ducchon tare, dalal chokro uni. Osadu chokro un. Tare bude berai para guri ducchon. Sittun ani lakkoi. Sittun ani onai tare. Henamo porikke buyo gome no dilak. Gome dibar no dilak, fail gorilo. Hi hi prolobon degiyon mui hobor no pem. Te olode prolobonot puri jiyegoi. Te tar boyos sekkene 2023 salot 17, 17, 16 ar bej oi no pare. 17 ar 16 se bidire. Te dalal chokro uni tare ikkunu ready-made ikko mal peyon. Already mane Dokkin Korea visa ekkan mane tar gocche elo. Sujog peyon. Te tar boyos olode 16, 17. Se somoye olode step-po judi par gore no parle, ar hissu guri no pare ar. Se step-po judi par gore paro, mane olode ekkan sugot pora jai. Ma babo hodani olode gom hodano harap suna jai. E se step-ot olode te par gore no pare, dalal chokro nu adot pocche, dalal chokro ni tare henamoi prolobon degenei boleyon. Dokkin Korea olode dol ekkan dejot lega poribatte no dilak. Henamoi ta jibonan otibaito guribatte nijo jat bei ma babo idu no dilak, tara hari nejelakkoi. Ta jibonot ekko dugot, ei muhutte sugot age hintu bobissot dugot. Dalal sokkoni tare bejei heyon. Dokkin Koreattun ecchegoi, China-t hinamoi jebatte onek mana gocche, mor sroddha bhajon Udayon sare onek mana gocche, onek mana gocche. Tar loi mor goto robibare sroddha bhajon Udayon sar loi hoda oye se bepare. Onek mana gocche. Tobuo tare bele mane at dege dege bibhinno hissu hoi jeye Udayon sare. Udayon saro hodani suninei mane onek harap lakke mor. Onek mana gocche. Tui emon chokro adot pocchoi, ja olode hono baire no paribi ar. Mane Udayon sare se hodan hoye, hintu te je buji no pare. A hi guribar age? Sai dalal sokkoni bude dore para, dene dore para, duri nene jeyondoi. Ne ta jibonanore dugot pele dilak. Ekkene ma babo loiyo jogajog nei. Bana social media te namo sugot agong, sugot agong degar. Jekke dugot puribo, jekkene buttuni bidire bidire haduriba, sekkene te henamoi. Sekkede sukkan punedi debode. Te mui request gurim ama jat ma bonuno idu, tumi edikke problemot no poccho. Nijo jador sara bejadore no loyo. Ei hodan honei mui sej gurilung. Te video bo olode ekkana share goccho, jat ma bonuno idu ekkana pojei do. Dalal chokro uni biruddhe bekkune loro, muiyo agong toma somare. Dalal chokro uni olode tare problemot jibonan dongso guri dilak, amar mane jador ekko bonore sej gurilak. Tar boyos ejo hudu buji no pare te. Henamoi problemot pele nilakko, bude dore para, dene dore para nejelakkoi. To bekkunore juju, video bo ekkana share goccho. Changma jadot jormene bejador jelloi. Nijo uron pinonani puri pelelloi.